20 nong Baithalangso LAC MLA Rupsing Teron ahin pen Langkindu aklam along open stage apharman long-e kesompon. Jengkha Zone B1 Karbi Cultural Society, KCS apharman Chengbong Langkindu aklam along MLA scheme pen open stage kekim kerang ponji aphan 20 nong Baithalangso LAC MLA Rupsing Teron ahin pen long-e kesompon. Karbi aron ajutang jubat pindeng sumpot lapen lun barim kan barim aron atang kachinghon ajoine Jengkha KCS Zone atum aphan ningkan 2022 lapen 23 apharman MLA scheme pen lakh 10 atangka pen open stage kekim kerang ponji aphan Chengbong Langkindu aklam along MLA Rupsing Teron pen long-e kesompon pedo. Bangso along abarim Kopili VDC Chairman Baburam Rongphar, Lindok Ronghang, Meiphu Jengkha KCS Zone B1, Willy Timungpi, Rohila Kropi lapen ke-ongdung man kedo atum chetongdunsi bangso amei ardi pidun rinti. Long-e kesompon amei along MLA Rupsing Teron pen pherangke athengno kaningjepon atengke lapuson henlo. MLA local area development fund pasi dak pilo, nonke bangji nonke dobom aningkan budget pensi pipo. Labang kedamtang festival ahut ladak kadokave ni dana chetongdun. Rat atum aning kehang ateng abangke dak kedun kekan asai dolo mene seta dak hongjai abang dorkar kenangsot. Lasi jai jakang lo hongjai ni nang pipo pusi nonke bang suji officer boi abangke laso hongjai along kedun kekan longji aphansi pini di tuan ni ok kong kolo. Kon estimate ko-an dolo sir? Take non kejeng ko lakh 10 an pipo. Laso pen pensi di polam ke. Keklem kedam kadokave abangke JE atum de pen chelangsi la cement ateng kekim pen kelang pen kadokave la chiklo nongbong petang pen. Mane ni songsi nonke bangji pise lo abangke dak ta lun longpo kan longpo. Ji aphansi kepilo pini keklem. Sir la along tin a KCS unit pen tan la dolo ma laso, Avelang along pen along dolo. Seta kave adim ta neli pi aphan bor-ipo. Non salam Baithalangso along dolo. Lapen nelitum Hamren along mata kedun kekan asai abangke aphan siksa u kalilo. Lasi thekdam longlo dak Dongka song song ta dolo. Lasi non Jirikindeng atum ba Lokapek Amri ba Chinthong kota neli asonsi kipi aphan bor-ipon. To lasi aklo. Nangtum labangso news channel ahin pen nangtum vangsi labangso pini MLA laso open stage ladak pini nong-e kesom amei along nangtum nangchetongdun pen neliphan Jengkha Zonal Committee a President ahin aphan aphu iti simi alam karjupon pen nangtum aphan ning kangsam angse churolo. Ning kangsam akardom pajirlo. Lasi ahoklo nelitum ladak pining pen ningkan throksi nerkep an angbong dolo ladak permanent asonsi elongver adim nelitum dak Chengbong along nelitum labangso zonal festival ningkan isi asek pen nelitum dak bibom. Lapen laso kebibom ahut nelitum ko-an akesung do bibom angbong seta ladak pandal kave ajoine pen nelitum aningkanvang tangka maha kedorde kelele pen labangso kesung katura abang nelitum thepi. Laso ajoine nelitum MLA akehai aphan chopha pen ladak alangli ta vanglo, vang pen nelitum choningridunlo, nelitum akesung akeboi alang alangphan choningridun pen chingki than pen masi alangli ta labangso ateng pen pining angbong anke labangso open stage aphan ta alangli ahin pen lakh 10 atangka panongsi labangso open stage nangkimpi ajoine ke alangliphan ilitum a MLA akehai Rupsing Teron aphan ilitum Jengkha Zonal Committee ahin pen alangliphan suri suri mane ning kangsam kachoro pajirlo, kardom ta pajirlo. Lasi alangli labangso nangkerap pen abangke nelitum ta non kevang alang aningkan angbong anke ningkan isi asek labangso a zonal festival along abangke nelitum asap surat seta isi akejoi dopo pusi nelitum ining kethepar. Kheroni pen Sanjoy Killing, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Rong arat thurpak pen tovar kaselam. West Karbi Anglong Badong Rongnihang arong don 30 arat chelangsi methang kedam kevang kejoi keji aphan tovar kaselam pon. Badong Rongnihang arong lake lakha 9 Amreng constituency alongsi dolo. Kedamtang apor ahut bangso atovar kehutpi dolo bonta kilometer 1 bak si dolang. Lapen dolong sitame kemesen kalidetlang ajok vecheng ahut kedam kevang osomar lo kepacharlidun kedam kasiksak lapuson pen ajok rong nihang pen menukur anini angbong amethang rong arat chelangsi tovar kaselampon pedo. Bangso along kecho kejun lapen tovar kaselampon along Badong Local Committee President Godson Terang lapen VLC President Dorsing Inghi atum cherapdun. Halapu Badong Rongnihang arong asarthe mate gaonbura pen kaningjepon ateng ke, kedamtang arni non hetjong Karbi Anglong Autonomous Council kilik along kehaidun EM Rina Terangpi alangli sitame bangso atovar nangpilo. Bonta rong an nanglelelang lasi nelitum aphan mesen atovar nangpithura, rong an nangpapleng pithu nangji pusi choningripon pedo. Lapen halapu menukur aroi along sitame kemesen adolong kavedet ajok non amat temporary kedam kevang aphan auto lapen bike heihui ansi pon unchotlang. Lasi nelitum Badong Rongnihang arong arat aphan puthot kemesen atovar nangpithu nangji pusi EM Rina Terangpi aphan choningripon pedo. Tum ke lake rong pensi pini akam klempon abangke, rong pensi kam chingvaiponlo. Si kachingvaipon atengsi pini arni kadokave lahui chepithik pensi nelitum rong pensi lahui atovar emethang arong apor emethang chitiar nangji abang aphan chiki kepin aphrang pen bang nangrappo minister emethang ta cheklempon cheng nangji pusi nelitum chingvai pensi pini ke klemponlo. Laso si nelitum kachiningri abangke ahoklo. Nelitum rong pen ta kamatha dolo lapen ako nelitum laso atovar si keso ke-un-e ba to, longkam longhat boyar anta lasi dambom apot laso atovar abangke nang Karbi Anglong Autonomous Council kecharipon kethe keding atum aphanta nelitum kachini kangtung abangke la laso atovar abang nangrappon vek nangji pusi nelitum ke rong arat pen ta kamathapon. Arve ar-e ahut ke dam un-elang. Non amat ke lapu jene tene, arni keso ahut ko-ansi gari motor abang ta dam unchotlang. Nanglitum hithi kulat kedun ende konatlo? Hithi kulat kedun ta lalo. Atovar ke, Hamren lo ke di? Hamren lo. Nanglitum la Ronghang ahavar along kadokave don ko-an doji? Nelitum along non dobom don 30. Don 30. Don 30 arat ta lasi kacheleng lo di hithi. Kalang lo. Anke avelang. Chan nelitum kerap aphan chohang bomlo, sat labang e pini kalilang. Te penang abangke ahoklo abang sorkar pen council pen chu penang abang atovar nanghutpilo. Kilometer 1 kachitim an bak ke dolo, nanghutpi seta labang plengplelang, ibeng ansi hutchotlang. Rong an nanglele lang. Rong an le peme mela, asap plat chun an chotlang. Nelitum media korte atum aphan la Karbi Anglong News lapen Luti Kimi alangtum non nelitum pini dak rong pen sai keklem along nanglitum nangkahom thekpon nanglitum aphan aphrangsi chorolo. Lapen non nanglitum kevang pen nelitum rong alam nangchethan unji mate keduk kesung alam ra council along an sitame nelitum kachinidunji aphan nanglitum aphan chorolo. Lasi nelitum pini keklem abangke tovar. Jasemet ke nelitum tovar lapen delong abang lo he. Sitame delong abangke nelitum keklem jakong ave, sitame tovar abangke pu gari so gari sa chelar aphan abang nelitum tovar asap sup sitame nelitum si banaiponlo lapen kedamtang aningkan abangke council pen nangraplo kilometer 1 an vela. Nangklem lata nelitum aphan nangklempi peme media asonsi theklong. Drain lahai along sitame nelitum non gari chelat nopin. Tovar kangrai la-an pen hadi. Pen ibeng an abangke nelitum four wheeler pu abangke damsi un-elang. Gari so-an ta jene tene. Labangsi nelitum akesung kethe nai. Lapen non arat pining wa non ningkan 12 pen abangke nelitum ove kimi sitame batpik. Rongnihang arong. Lapen bangso ove kimi batpik along sitame nelitum akesung chetongpiklo. School kedam kevang la chelat un-e tovar kave pen ajok lapen hithi kulat kedam keso ke-un-e sitame nelitum siksakpik anlo lasi non kedamtang election, MAC election ahut sitame nelitum Amreng si kapuridunlo. Lasi Badong a polling station alongsi nelitum puridunlo, lasi laso adun along sitame si nelitum pinang an 100% abang pen nelitum 90% an hadak si nelitum vote pidun long. Pen Amreng along sitame inut banghini do sitame main thing abang nelitum Amreng along si onglo, lasi Amreng pen nelitum kachetoidun Rina Terangpi alangli MAC along candidate pen alangli elected lo, lasi alangliphan nelitum jasemet chiningrilo. Lapen kedamtang a-media along sitame nelitum theklong, a-media abang ning avedetlo, alanglitum Rongnihang pen sarpimar atum alangliphan pine jinme jununu kipu do pusi pusi alanglitum sitame la kesung ke-un-e kachechak un-e pen ajoksi alanglitum kaningjedetlo tahai pusi alanglitum aphan diya pen non abang alangli puthot ning chirui thi pen la Rongnihang arat akesung alangli labangso a-media along pen ning chirui theklong pen nelitum aphan keduk kesung theklong pen alangli nangrapji aphansi nelitum chininglo, si prapjin pen alangli labangso adim along nangkahumri pen keduk kesung nangchini thuk pame pen alangli ning chirui pen nangrapji aphansi nelitum aphan chiningrilo. Aphansi neli nanglitum aphan chirui.